Alveg til hamingju með sigurinn. Takk fyrir það. Þarna, Jóhanna, þetta var alveg, þetta fór alveg niður á vírinn og þið réttnaði að vinna í lokin. Hvað, var playið teiknaði þannig að þú áttir að fá nei. Að leiða fundi í körunni? Ég átti bara að vera, þú veist, inn á, neini, Nín átti að klára þetta fyrir okkur. En hún fann sendingun inn á mig þegar hún var dobbeltíðu, þannig að það bara frábært. Keflavík hafði þá 6 sekundir eftir til þess að gera eitthvað. Áttu ekki að brjóta þeim út á teiknum? Það var ekki planið, ekki hún færi að dripla, þannig að... En því síðan bara náðu frákastinu og tóku þetta, með einu stíði? Tjöfellig gott. Sáttan eru þetta? Já, mjög svo. Hvað, eruð með einhver óska viðureign í næsta drætti? Sko, það væri óska viðureign að lenda ekki á móti Dölusystur í Keflavík. Já, ég samfála því. Alltveglega, við skulum það bara sjá til hvort að ég fá ekki ymmið Keflavík í næsta. Takk fyrir þetta. Takk.